Hoy vamos a enseñar a decir correctamente el sonido R, con el truco de R que R. El sonido R es uno de los más difíciles de adquirir. Perro. Ratón. Para pronunciar bien la R es necesario tener un buen control y fuerza en todos los órganos fonoarticulatorios, es decir, todos los órganos y músculos que intervienen en el habla. La lengua, los mofletes, los labios. Esto se puede adquirir de forma autónoma hasta los 5 o 6 años, así que no es un problema hasta esa edad. Si estamos cerca de esta edad y consideramos que nuestros hijos tienen poco desarrollados o algo inmaduros estos órganos, te aconsejamos que sigas los trucos que te contamos en este vídeo. Antes de empezar, es importante confirmar que el niño no presenta ningún problema físico que le impida decir la R, como por ejemplo que no tenga frenillo que le impida colocar la lengua en la posición correcta. Consulta con tu médico o con un logopeda en caso de duda. El primer truco de todos es la alimentación. Sí, has oído bien, aunque parezca raro, es la alimentación. Si nuestro hijo está acostumbrado a tomar purés y alimentos que no tenga que masticar, tendrá menos desarrollada la musculatura que si come alimentos en los que sí tenga que masticar. El principal ejercicio que podemos hacer con un niño algo inmaduro en su desarrollo del lenguaje es que tenga una alimentación basada en alimentos sólidos, que tenga él mismo que triturar, como por ejemplo un filete. En segundo lugar, vamos a proponerte una serie de juegos que facilitan el desarrollo muscular para decir la R. Recomendamos realizar estos ejercicios durante no más de 5 o 10 minutos. Juegos de soplo. Apaga la vela. Coger aire y soplar una vela de un soplido, poniendo la vela cada vez más lejos. Si al niño le cuesta apagar la vela, podemos usar al principio pajitas. Vela bailonga. Coger aire y soplar la vela para que baile. Burbujas. Con una pajita, soplar y hacer burbujas dentro de un vaso de agua. Primero haremos burbujas más pequeñas y luego más grandes. Baloncesto con pajita. Soplar bolas de papel con una pajita cortada hasta encestarlas en el vaso. Cuando el niño vaya teniendo más control, se puede jugar también con diferentes tipos de bola. Juegos con matasuegras. ¡Toma! Soplar molinillos. Carrera de orugas. Pero si ese es un gusano. Shh, calla, calla. Hacer una carrera de orugas hechas doblando papel. Aspirabolas. Absorber con una pajita bolas de poco peso y meterlas en un vaso. Para los juegos de soplo también pueden usarse pomperos, juegos de soplar la pelota, dientes de león y lo que se os ocurra. Juegos de fuerza y posición. Jeringuillas. Tenemos diferentes tamaños de jeringuillas. Hay más fáciles y más difíciles, con las que vamos cogiendo agua y el niño tiene que absorberla con la boca sin ayuda de las manos. Caballito trotón. Hacer el sonido del trote del caballo.
jugando con el sonido para ver si el caballo es más grande o más pequeño, o si va más deprisa o más despacio. Sacar la lengua. Juegos de sacar la lengua en diferentes posiciones. Podemos preguntarle al niño, ¿quién llega a la nariz? ¿Y a la barbilla? ¿A un lado? ¿Y a otro? Este ejercicio recomendamos hacerlo delante de un espejo. Globo. Somos un globo y nuestra boca se tiene que hinchar mucho y no soltar el aire. Despacio, con los dedos índices de la mano, apretamos los mofletes para hacer salir el aire. Caramelo mágico. Le decimos al niño que tenemos un caramelo mágico, le enseñamos la mano como si tuviésemos algo y nos lo metemos en la boca. Con la lengua haciendo fuerza por dentro de los mofletes le hacemos ver el caramelo y le pedimos que lo toque. Después le ofrecemos a él otro caramelo mágico, preguntándole de qué sabor lo quiere para que haga lo mismo con su lengua. Después le pediremos que ponga el caramelo en diferentes posiciones. Mofletes, entre los dientes y los labios. Piruletas. Chupar o lamer piruletas estirando toda la lengua. También podemos poner la piruleta frente a la boca y con la lengua la tiene que apartar, haciendo competiciones a ver quién está más fuerte. Caramelo. Ponerle al niño un caramelo pequeño en la punta de la lengua. El niño lo tiene que colocar y sujetar entre el final de los incisivos centrales y el comienzo del paladar superior. También podemos proponerle diferentes juegos con el caramelo en esa posición, como por ejemplo a ver quién cuenta del 1 al 10 sin que se le caiga, o 5 preguntas y respuestas manteniéndolo en la misma posición. Mermelada. Poner mermelada en el labio superior e inferior para que lo limpie con la lengua. Cepillo eléctrico. Masajear poco tiempo con un cepillo eléctrico que vibre la zona de la lengua y la zona en donde se juntan los dientes y el paladar superior, para que el niño sienta la vibración, la misma que tendrá que reproducir con su lengua. Con el truco de R que R trabajamos, entre otros objetivos, desarrollar la capacidad, el control y la fuerza del soplo, estimular la movilidad y el control lingual, fortalecer el tono muscular de los órganos fonoarticulatorios, aprender a colocar la lengua en la posición correcta para decir el fonema R. ¿Y tú? ¿Qué truco usas?